sans nous en douter le moins du monde, nous ne nous connaissions pas. J'avais 9, 10 ans peut-être. Je comptais mal, je ne comptais pas. C'est un prix qui m'est resté coûteux à la longue. On ne se refait pas. Le jardin de mon père, ce que j'appelais ainsi, n'était pas un jardin, mais un grand morceau de terre constamment remué, cerné sur 3 côtés de grosses fleurs multicolores, de groseilliers rouges et de cassis. Il était fermé au bout par une rangée de peupliers, brasseurs de ciel à longueur de jour. Ces beaux arbres, par les nuits de grand vent, recrachaient la mer, la voix des sirènes et les chants des noyers. J'étais seul à les entendre. Il me semble car mes parents refusaient de me croire et haussaient les épaules. Rien n'a changé. La mère, je ne l'avais jamais vue. Grand-père, qui l'avait assidûment fréquenté dans sa jeunesse turbulente, au temps des crinolines et des steamers, n'en avait rapporté qu'une pipe d'écume en forme de femme nue, toujours éteinte, qu'il caressait en fermant les yeux, et une courte casquette bleue de marin, toute déformée comme son crâne de chauve et comme les souvenirs qui lui remontaient par là, en paquet d'embrun, quand il s'ennuyait chez nous et que, pour le faire bien savoir, il se ratait la gorge à grand bruit. Moi, à ses genoux,